Josué el pobre dice hola chicos. Josué el pobre dice ¿qué tal? Josué el pobre dice esto no lo sabía. Josué el pobre dice un secreto enorme. Josué el pobre dice y no lo copie. Josué el pobre dice tenía curiosidad si podía hacerse eso. Josué el pobre dice y es real, inténtelo. Josué el pobre dice gracias por ver este video.